Moizait. Un en guden. Falls es des Video grad um 12 Uhr Mittag anschauts. Aber plempert ma jetzt koa Zeit, sondern springen ma glei ins Spielgeschehen eini. Beim letzten Part am Ende ham ma vom Gefängnisgebiet quasi ausgedrungen und jetzt müssen ma durch die Wildnis laufen, um zu flüchten. Schauen ma mal, wie's weitergeht. Ja, sehr spannend. Gehn ma oben oder unten lang? Gehn ma oben lang. Oben. Es wird bestimmt in den nächsten Folgen noch spannender, also heißt's einschalten. Wenn's euch gefällt, Daumen nach oben. Das Daumeldruck, Vincent, tut kein weh. Was willst du sagen? Jetzt bin ich aus Versehen ins Wort gefallen. Nein, ich hab Rechtsklick drucken können, dass ich die finden hab können. So, ja, hab ich vorher gemacht. Komm uff, ich helf dir. Hurle. Ja, danke. Zieh mich uff. Komm. Gut, dass ich so trainiert hab. Oh shit. Cops everywhere. We gotta watch out. Yeah. Die verfolgen uns doch. Wir werden gesucht. Gehn ma zu dem rechts unten, oder? Da is er. Ja, ja. Still leise von hinten und dann erwürgen. I don't think they'll see us in the bushes. That went better than expected. Jetzt, jetzt, jetzt. Wo is er? Ja, ich bin er. Hopp, na. Da, wart, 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 der hat noch nix gesehen. Versteck dich. Warte, den hol ich, gell? Hm? Den hol ich. Bin er. Ja, passt. Wenn er sich mal umdrehen darf. Warte mal. Das war knapp. Hopp, na. Perfekt. 100 Prozent, dass ma da irgendwie durchschleichen kann und dann noch keinen einzigen erledigen muss, aber es ist lustig. Hab noch einen. Ja, da unten is auch noch einer, aber ich guck grad nicht runter, weil der verschaut. Es ist so lustig, wie man den einfach mit dem einem Schlag ausknockt. Sehr gut, dass dir das Spaß macht. Ja, freilich. Einen nach dem anderen. Scheiße. Du an linken und ich an rechten. Ich bin nicht bei dir. Achso, du bist noch. Achso. Wo bist du denn? What do I look like? A newscaster? Just keep looking. Wo is auch die Warten? Is die Frage, wo du bist. Ah, ich glaub, ich seh die. Ja, ich seh die. Ah ja, ja, ja. Bin ja so gut versteckt. Ich nehm an linken, weil ich grad links bin. Ja, ich bin an rechten. Okay, jetzt. Los, los. Teamwork. Perfekt. Nice. Elegant springen, Robi. Careful. Okay. Damn. How many cops are out here? No clue. Just keep your head low. Let's just keep our cool. Ui, da, du Fui. Here, here, and here. Knockt ma schon alle aus. What about there? No, I need you to get Gehn ma da vorbei, weil da hinten is auch noch einer. Well, if I send Johnson, we're gonna need some more men. I've requested backup from the sheriff. All right, I'll send Johnson. Oh, das war knapp. Sauber. Gehn ma jetzt da runter oder gehn ma zu denen? Ich weiß nicht, wo ma hin müssen. Gehn ma runter, weil wir haben ja keine Chance bei den ganzen Leuten. Stein um Stein. Elegant mit einem Fuß wegdrucken. Unseren durchtrainierten Körper. War ma ja lang genug im Gefängnis, dass ma trainieren haben können. We'll have to cross that bridge. No shit, Sherlock. What? I could have said no shit, Sherlock. No shit, Sherlock. Good. Nimmst du an linken und ich an rechten? Hey, du erst auf, eh? Weil sonst komm ich nicht um. Das is kacke. Ach so, stimmt, wart. Hey, das Hirn is nicht. Ach so, okay. Kurz da drauf, ich glaub. Ja, gut. Anything beats being out here. Wart, ich bin um. Fertig bist. Drei, zwei, eins, los. Passt. Will ich die Taschenlampe mitnehmen? Na. Was soll noch liegen? Is doch eh helllichter Tag. Ja, wenn's dunkel wird. Bridge is coming up. I hope we can get across. Yeah, man, we got this. Komm her, Burli. Ja, komm schon. Hand in Hand. Jetzt gehn wir von hinten und müssen wir alle jeden das Gnack brechen, oder was? Hey. Da is ja noch einer, oder? We should be able to sneak under the bridge. Nein, ich glaub, das ist die ganze Brücke voll. What? No, it's way too high. Too risky. I say we take that guy out. Take his car, cross the bridge. What are you, crazy? Wir klauen Don't like heights, man, okay? Ja. Wie in GTA. Wir müssen uns einstellen, wie sei. Unter oder über die Brücke? Dann muss klauen, oder? Was Lustiges. Ja, ja. Gut. Zusammenschlagen. Is immer schön. Weil's lustig is. Jetzt fährst du wahrscheinlich wieder vorn, oder? Nee, du kannst einsteigen. I'm telling you, this is gonna work. Nein! Ja, ja, ja! Mein Gott. Oh, erst mal Kappe absetzen. Richtiger Polizist bin ich. Achso, dann bin ich Gefangene. Bremsen, S, beschleunigen. Ich fahr den einfach nieder. Vollgas. Da darf ich nicht mehr. Ja. Mein Bub, was tust denn? Der fährt nicht! So eine Scheiße. Du hättest doch bloß bremsen müssen. Hab ich nicht. Vollgas geben mit I. Jetzt wird, oh, shit! Oh, shit! Ja! Ja, langsam. Oh! Gut, geht er. Einfach Vollgas! Oh, Scheiße. Halt die fest! Ich lass dich nie wieder fahren. Wie geil das war. Vollgas geben. Zweiter Gang. Da geht schon was. Zweiter Gang, 5000 Umdrehungen. Geht schon was. Oh oh, jetzt kommen's. Scheiße. Lauf, Brütscher! Lauf, die Hunde! Jetzt haben wir getrennt, oder? Ich glaub schon, ja. Just keep running! Oh, trust me, I'm not stopping. That's for sure. Du sollst nicht stehen bleiben. Weiß ich nicht. Ich möcht gern schauen, ob die hinter mir sind. Einfach rennen. Hurry up! I hate dogs! I hate fucking dogs! I hate Ja, wir haben ja doch nicht. Ah! Hilfe! Nein! Ich bin runtergerutscht! Tipp! Ja, ich tipp so viel wie im Gott! Ja! Genau! Wahrscheinlich, oder? Ja. Ich komm nicht mehr, ich komm nicht mehr auf. Ja, ich kann nicht so schnell tippen. Ja, spam einfach, komm! Ja, mach ich doch! Ja, Alter! Ui, gut gemacht. Das war ein Tritt. Come on, Leo! Auf geht's! Ja! Halt mich! Mei! Schön Zeitlupe. Klatsch, ey, High Five! Ja! Merci. Jetzt weiter, auf geht's. Auf geht's, weiter geht's. Shit, damn it. Ja, scheiße, den Hals gebissen hat. Hä? Wie hat er Ja, den Hals gebissen? Wie er mir einfach in den Hals gebissen hat. Oh, Thief Simulator. بس هذه خطرة وكبيرة جدًا. حلوة كثير يا صديقي. Ist ja schöner Schmuck. إذا أنت مهتم بهذا الشيء، وشنو أقول لك؟ غالية كثير. Wo haben wir jetzt gelandet? وراها شيء خطر. Hey, just tell him this is the deal. You either take it or don't. Got it? يا أخي، هذا ما يقبل ينزل السعر. أنت لو تشتري لو لا. شيء غير معقول. احنا نتحمل الخطر، هذا لازم ينزل السعر. He says no. It's too much risk. The price must come down. That's not gonna happen. Lauter Scheiß. Haben zu viel Geld alle. Wait. Die Scheiß. Got it? It's important. You need to hear this. Ach, es ist der Scheiß, Harvey. Scheiß. Oder wie der heißt. Look, take the deal or stop wasting my time. All right? Der Schwarze oder der Weiße? Nein, ich glaube eher der Weiße. Oder? Kann das sein? Leo busted out of prison. Ja, safe. I just got the call. Isn't he supposed to be dead? Ja. Our guy fucked up, got himself killed by the guards. Good for nothing piece of shit. Sorry, boss. Ey, wenn du nochmal so über mich redst, dann kannst du nicht. Okay. Der Typ, mit dem wir uns geprügelt haben, ist von den Wachen umgebracht worden. You got it? I don't give a fuck how. Just make it happen. Yes, boss. Hä, echt? Ja, hat er doch grad gesagt. So you decided? Yes. Price down or no deal. Okay. No deal. Ja, so kann man einen Deal auch absagen. Ja, so kann man's auch machen. Da hab ich a ganz krasser. Deal or no deal? Kennst du die Serie noch? Um was ist da gegangen? Du hast so Koffern gehabt und war immer einer, der hat von keine Ahnung wie viel Koffer man nehmen müssen. Und dann hat er in der ersten Runde sechs Koffern aufmachen müssen. Und dann ist halt immer von 1 Euro bis 1 Millionen. Ah, da gibt's ja das Computerspiel, oder? Ja. Dann kenn ich schon. Damn. I'm hungry. Me too. I even miss that shitty food we got back in the joint. I wouldn't say I miss it. Ja. Hast du auch schon Hunger gehabt. Definitely eat it. Yep. Ja, ich bin halt Anyway, let's head on. We should find something on the way. Verfressen. Man, I'd die for a burger. Well, I'll let you know if I find a burger joint. Burger hab ich gestern erst gehabt. Yeah, you do that. Burger hab ich morgen erst wieder. Burger. Ja. Donnerstag. Donnerstag. Ja, ich hab die überholt. Nein, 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 ich hab bloß nicht gesprintet. Ja, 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 ja. Bist einfach zu langsam. Ja, ja, jetzt hat er wieder, gell? Auf geht's! Druck! Oh, jetzt kommt durch! Ich halt ihn allein. Mei, bin ich stark. Ja, hat man gesehen, wie du gehalten hast, gell? Wait, wait, wait. Leo, there's a camp down there. Yeah, but it looks empty. Ja, schaut verlassen aus, aber das Lagerfeuer brennt noch halbert. Was? Let's check it out. Maybe there's something to eat there. Vor ein paar Stunden noch. Die Spuren sind frisch. Da schwimmen Fisch. Ey, der Fisch war echt geil grad. Macht einen Fischburger. You ever go camping, Vincent? Ja. Jeweils einen Fisch fangen. With your old man? Nah, my uncle, actually. And you liked it? Yeah. Who wants to sleep outside on the cold, hard ground when you got a perfectly good bed at home? Wo denn? Wir müssen was zusammenlocken, oder wie? Ja, da rein halt. Da, wo ich grad bin. You got that right. Ja, ich lock schon mal. But seriously though, why risk it? Risk what? Wild animals, ja, du kannst da weiter reingehen. Bugs, Sie kommen. No civilization, no toilet paper. Fresh air, no one bugging you, cooking over a fire. Was, ob's mit den Händen fangen kann? Ja, müssen wir wahrscheinlich, oder? Maybe not. But still, no toilets. Wie mal? That's the charm with it. Hans weg. Da ist noch einer. Hä? Wie soll man den fangen? Speer schnitzen. Should be able to make a spear with this. Kann man Speer machen. Gut. Da ist ein Messer. Es steckt einfach ein Messer drin. Hey, das Lagerfeuer wird gemacht. I need to get some firewood. Just a little more. I need to get some firewood. I need to get some firewood. Ah, Husten kurz. Okay, jetzt hab ich's kapiert. Du brauchst Feuerholz. Dann immer machen wir schnell Speer. Ja, freilich. Dann machen wir das Feuerholz. Almost there. Passt, hab auch einen. Wir holen uns einmal ein paar Fisch. Wahrscheinlich müssen wir es wahrscheinlich wieder einer zum anderen locken, weil sonst kommen. Weil man schlagt einfach nur grad nach unten. Ja, das ist ja ganz Ich hab einen, ich hab einen. Echt jetzt? Ja. Alter, voll geil. Du musst es trotzdem nur zu mir locken, oder? Voll machen. Hey, der war doch drauf. Aber da weiß man wieder, wer es kann, wer unten. Ja. So, warte, ich muss Da merkt man wieder, wer Hunger hat. Ja. Eigentlich kann man den zweiten auch noch aufspießen gleich. Da. Okay. Ja, der war. Mein Gott. Ich leg ihn mal kurz weg. Ja. Speer. I need to get some firewood. I need to get some firewood. Okay, kann ich irgendwie net ablegen. Du brauchst Feuerholz. Das war bei mir aa schon. Mein Gott, jetzt. Hier, Gott, na. Should be able to find some wood over there. Man kann net mehr sprinten. Jetzt hab ich mein Fisch in den Dreck eingelegt. Alter. Ja, werd schon wieder abbrennen. Dreck is gesund. Damn, I need some help with this. This should be enough wood. Mei. Richard, jetzt einfach mal. Ja, es brennt. Kann net so schwer sein da, oder? So ein scheiß Fisch. Lass jetzt aber mein Fisch net so lang im Dreck liegen. Kommen die Ameisen und fressen es auf. Mein Fisch. Ich hab Hunger. Wie hast du das so schnell geschafft, hä? Hast du einfach gedruckt oder was hast du gemacht? Ah, ja. Ich brat mer mal. Ich wart dann mal auf die. Can't do this alone. Du kannst mer aa helfen mal. Ja, ich kann aber mein Speer net weglegen. Jetzt da, jawohl. Einfach gespammt, dann is schon gegangen. Hauptsache, hat ja net lang gedauert. Hauptsache, er sagt nicht schlecht, obwohl ich 5 Minuten gebraucht hab. Ja, fürs erste Mal is es wahrscheinlich aa net schlecht. Ich hab halt das schon öfters gemacht. Ja, nur weil du immer Hunger hast. Muss ja in der Wildnis aa allee überleben können. Ja. That tasted like shit, man. Well, you know, it is what it is. Yeah? And my fucking feet hurt. Was? Hast du immer Hunger und dann bist du unglücklich, wenn du was zum Essen kriegst. Ja, der war schon abgelaufen. Ja, abgelaufen. Well, it's not like we have much of a choice here. Yeah. By the way, what are you in for? Something I didn't do. So you're innocent, huh? Well, aren't we all? Is net jeder unschuldig, der was ins Gefängnis kommt? Ja, natürlich is jeder unschuldig. Ja, ja, alle brav. Sure you are. What about family? You got any? Yeah. A wife. I hope. You? Me too. And a kid. Der Bua. Alex. Fucking miss him, man. Yeah, I hear ya. Der Alex. That piece of shit Harvey's gonna get what he deserves, let me tell you that. So, let's go after him. Together. Lass uns jagen. Möge die Schlacht beginnen. Look, Vincent, I need to know what your story with Harvey is. Okay? All right. I was a regular guy with a boring bank job. One day my brother brings in a new client, Harvey. Let me guess. Money laundering. Yeah. Money was easy. Haben wir jetzt beide Probleme mit dem Harvey? Coming in with more and more cash. Ja, Mann. Und ich erklär grad, was meine ich, ja. I couldn't handle it. It was too risky. So I told him I wanted out. He killed my brother as a warning. After that, I lost it. I planned on killing him. Und sorry, wenn wir jetzt grad net so viel reden, aber wir mögen mal die Story ein bissel mitverfolgen. I was convicted for the murder of my own brother. Wow. That's fucking rough, man. Yeah. Sorry. Jetzt kannst du auch mal verzählen, was mit dir ist. So, what's your story with Harvey? Das ist immer noch, bleibt. He fucked me over, that's for sure. Nein, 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 da hast du schon angefangen. Bleibt unter mir. I mean, we were gonna... Wait, you hear that? Ah, shit. Was ein Glück. They're closing in. We gotta move. Ah, my Sorry, aber wir müssen weiter. Groß Ja, ja, ja. Don't worry about it, I got it, okay? Das verzählst mir dann, genau, das verzählst mir dann im nächsten Part. Ja, das mach ich. Weil haben wir schon wieder mehr angekommen. Also wir wissen, wie es weitergeht mit dem Harvey. Der muss am Samstag wieder erscheinen. Ob wir den Harvey zur Strecke bringen oder noch nicht, das sehen wir dann. Also dann von mir, Servus. Macht's es gut und habt einen schönen Tag. Habe die Ehre.